should be on-site, maybe more proper for Bangkok. What's the new technology that we can use to implement, or even the flooding prevention? When you look at the Bangkok, I think the problem that we have is I think we have the problem of capillary issues. Like if you look at the built environment, if you look at the flooding prevention, I think it's like a blood vessel in our body, right? You have the arterial system and you have capillary system. And sometimes we invest a lot on the arterial system, like we invest a lot on a big channel or water treatment plant, but we forget about the capillary system. And I think you need both systems to make the system work, right? I mean, if you have the one big link, it makes the whole thing big, right? So I think if you look at the water treatment or you look at the flooding, you have to look at the overall concept or overall structure. And when you start, like you look at the traffic in Bangkok, we have a lot of mass transit, right? So it's an arterial line. We have like 500 very strong arterial mega project. But you look at the capillary system, right? You go to, after you can come down from the train, you go to your house, maybe you take another half an hour because the capillary, the feeder is very weak. Similar to the next slide, please. Like the garbage, I think similar to the water treatment plant, right? We have state-of-the-art like garbage incinerator, or even the water treatment plant. But look at the collecting system, right? To collect the garbage from your house, you still need people to carry it now. The same way how to collect wastewater from your home. I mean, we have even state-of-the-art water treatment plant, but the way you collect wastewater from house may be inadequate. So people maybe choose to dump it onto the canal instead, right? And then I saw many projects, right, that we are investing. We invest more money on collecting it and bring it to the centralized plant. Maybe in a big area, you need a sort of collecting system, right? So we have to maybe rethink whether the technology we are using is appropriate or not. And flooding. When you talk about flooding in Bangkok, you talk about the giant tunnel, right? Arterial thing. We invest maybe 40 billion Thai baht on this tunnel. So we have state-of-the-art tunnel in central Bangkok. But to bring the water to the tunnel, still clogging in your home, you know. So I mean, in the drainage in all of your house, you still have garbage, and then the water cannot reach the giant channel. So that's the thing that we need to some maybe idea or some solution. Right? We look at the problem of the capillary issues in flood prevention. So I think maybe it's time to address these issues, and I think so we have maybe our unique problem, and we can combine with the technology we learn from our friends. And then we have to maybe adapt it to our problem to find a solution that match our problem. And I would say it's hard to think that technology changed a lot during the last decade. Our master plan that was decided a long time ago, maybe it's not up to date. So I think this seminar will give some idea and to update. And I told my team that we have to update it. You know, there are some plan that was done 10 years ago. And it takes time to build water treatment plant, right? And once it's finished, maybe new technology is already available. So we need to update our thinking. We have to rethink what we have done. And I think it is a good time to rethink what we have done today. So I hope that this the seminar will bring some new ideas, and hopefully it can bring benefits, mutual benefits for both of us. You know, that we can learn from you, and so I think hopefully you can learn from us in some aspects too. So I wish this seminar a successful seminar, and thank you very much for your kind cooperation. I heard that it's the third time already, right? We have this kind of seminar. Will it be fourth, fifth, sixth, and continue? Thank you very much. Thank you. เป็นการบรรยายเกี่ยวกับการบริหารจัดการกรุงเทพมหานครครับท่านผู้ชม Okay, thank you so much, Governor. And now he's already here, the Swedish ambassador to Thailand, Mr. Jon Åström Gröndal. Thank you so much, Ludwig. Excellency, dear Governor, Kun Chachat, great to meet you again. I think it's the third time we meet in your short period.
wonderful to be here. I'm delighted at this opportunity to take part of this seminar. As mentioned, this is the third consecutive year where we as Team Sweden, being the embassy, the Chamber of Commerce and Business Sweden, it's the third consecutive year where we, together with our Thai friends and counterparts from various sectors, organize and invite to water and wastewater related seminars. As Kun Ludwig mentioned, I'm also quite grateful for the opportunity to meet in person. It's been 2 highly unusual years and quite challenging years. So that's also very nice, I think. Greatly anticipated. These initiatives and gatherings mark and underlines a concerted effort by our countries to partner for success in the water and water management space. An effort which we greatly and eagerly continue to foster, and one that will further manifest into today's delegation and discussion. I think it was very well put, dear Governor, that all of us, not only the major cities in the world, but we need to rethink and update our thinking and be open to new solutions and new technologies. That's always very important. Water is a basic but essential and fundamental resource for human society. Its management is thus, or maybe I should say, should be a top priority globally as well as here in Thailand. Locally, the focus is on water supply, wastewater management, as well as flood prevention. My country, Sweden, has a long history of effective and efficient water treatment and water management technologies. In fact, amongst other developed countries, the OECD has recognized Sweden as an international leader in water quality and satisfaction. As mentioned in the background note in the program, Sweden currently treats over 1 billion cubic meters of wastewater annually. We do it through our network of over 400 wastewater treatment plants, which are linked by more than 100,000 kilometers of sewage system. A system that effectively treats the majority of urban waste, of which 95% is treated by biological or chemical means. I strongly believe there is ample opportunity for continued collaboration between Sweden and Thailand in this space. Knowledge sharing on the latest advancements in water loss in piping network, seawater intrusion, untreated wastewater and flood prevention are some examples of areas presenting partnership opportunities between our 2 nations. Swedish companies are renowned for safety, quality, innovation, environmentally friendly and sustainable solutions. I'm thus delighted that with us today are some esteemed Swedish companies that are at the very forefront of their respective field. Alfa Laval, Atlas Copco, ABB, Axis, Thailand Geo, and NOAA. We are pleased to have you with us. In this regard, it's also my honor to welcome the Chief Executive Officer of the world-leading company, Alfa Laval, which is amongst Sweden's largest and most revered companies, Mr. Tom Eriksson. Team Sweden here, we look forward indeed to engaging with your team during this workshop. It is my hope that the upcoming session is a catalyst to our countries cooperating, where we have an open dialogue about challenges and co-create solutions to improve water management. This will be a positive step in our quest to ensure the future security and prosperity of our 2 countries. I and the whole of the Swedish Embassy look forward to working with our Thai friends towards these goals, and I'm very much looking forward also to welcome many of you to the Swedish residents tonight, of course, for the reception. Thank you. Come on, clap. Thank you very much, Mr. Ambassador.
So now it's time for our first keynote speaker. I'm happy to introduce the renowned expert on water, Mr. Tanaroy Urarapraset. I hope that was correct. Welcome. เป็นการบรรยายเกี่ยวกับการ Good จัด up- การน้ำครับ sorry. ท่านผู้ชม Good afternoon, distinguished guests, ladies and gentlemen. My name is Tanalo Valabasas. I'm expert on water situation analysis. I form the Office of the National Water Resources. Yeah. On behalf of the Office of the National Water Resources, it gave me a great pleasure to be here today. And once again, thank you for your inviting me for talk about the water management in Thailand. Yeah. The let's get started. At the vision, to indicate water resources in Thailand, the Thai government has developed the 4 major pillars in the water management. Which first is the 20 years master plan, and then the Water Resources Act, and the institute that's the water management organization, and then the development of the knowledge, innovation, and the technology. Yeah, and then for the first pillar, 20 years master plan. The water resources management, which was and now into 2019, it is a framework for addressing the water related issue and develop the water resources of the country with the vision of the every village has clean water for consumption, water security for production. Flood damage is reduced, and water quality is in the standards, and sustainable water management under the balanced development to the participation for all the sector. This is a light and navigation or the direction of the water development in Thailand. And then the second pillar is the Water Resources Act เป็นการนำเสนอการวางแผนการจัดการน้ำในระยะ 20 ปีข้างหน้าครับท่านผู้ชม Yeah, that's in the systematic, and unified manner for all sectors ในระดับนานาชาติ ระดับท้องถิ่น จนถึง management ประชาชนครับ maintenance, rehabilitation and conservation of water resources ว่ามี and the life ระบบการจัดการ Yeah. And อย่างไรบ้าง next, the third pillar here. The third pillar is water resources organization that have the T level, the national level, and the basin level, and the local level. Yeah, the next. And the fourth pillar is the development of the knowledge, innovation, and technology. And now we have the first one is the water plan. Yeah, the water plan is an application to develop, analyze, and monitor plan project and the budgets of all implementing agency. The application is being developed for up-to-date and transparency in the management. The มี second การออก one แบบ of the Thai แอปพลิเคชัน water สำหรับการ assessments. ตรวจสอบ The ส Thai ภาพ water น้ assessment is under online database used ำใน for ภูมิภาค monitoring ครับ เพื่อ and ที่จะสามารถที่จะ evaluating ควบ the คุม water management. ดูแลน้ำได้อย่างทันท่วง Manage ทีครับ resources or water plan that follow the strategies or not, or the progress of the
20 years strategies water resources plan. The last one is the one map. Yeah, the one map is a real-time disaster warning website with the user nearly สามารถ real-time ที่จะ analytic approach. Is ให้เราได้ allow มองเห็น fast แผนที่ and convenience and เรียกว่าเป็นแผนที่ที่ and use of ใหม่ the ที่สุดครับ information ท่านผู้ชม is provide เพื่อที่จะ more บริการ accurate, น้ำได้อย่างทันท่วงที result of the analysis by the experts on the different field for better decision making. Yeah, these are four pillars that ONWR use as the mechanism for managing the country of the water resources nowadays. In case of the water crisis, the National Water Command Center was established by Cabinet in 2020. Deputy Prime Minister General Pawit Wongsuwan, Director of the National Water Command Center, command to prevent and solve the water crisis and coordinate with more ประวิตร than วงษ์สุวรรณ 40 ก็ related ดำรงตำแหน่ง agencies for การ the ควบคุม aid น้ ministry ำนานา in ชาติ order ครับ to have the efficiencies, drought and fast water management, and with the 5-step operational scope, monitoring, analysis, and predicting, and then point to the fast or drought area, which area is leaks for drought or leaks for flood, and determining the after that determining the measure to crop or to prevent or to mitigate that. And the last evaluation, when we set the plan or the measure, we have to evaluation in order to adjust in the real time, in the real situation. And then I will การ give วา you งแผ more นอย่างทัน information ท่วง for ทีเพื่อที่ example. จะรับมือกับ In ทุกสภาพ integrated น้ำต่างๆ ด้วย water การ management in Thailand. ร่วมมือใน And ทุกๆ หน่วยงานครับ Joe and this, we have the core this one map. This is the result of the forecasted rainfall from the collaboration of the two organizations. That are the meteorological department and the hydro informatics institute, who are the main stakeholders for forecasting rainfall in Thailand. And then we use this map to analyze and which area there's a leak for drought เราใช้ or แผน leaks ที่ for floods, นี้เพื่อที่ and จะ then วิเคราะห์ make the สภาพอากาศต่าง the ๆ ในแต่ละเดือน measure to mitigate, to prevent, or to fight is. This is for example, and this is a result of irrigation of dry season in 2021. The measure in Thailand. This is a success one for on reduction impact and building resilience. And this year, and in the 2022, we have the 13 measure for disaster situation during the rainy season, especially for the water-related agency to make the preparation following the measure by determination of the risk solution and impact reduction to the people. Yeah, and this being the presentation to the end, it was pleasure being have today. Thank you. Thank you very much, Mr. Tanaroy. Before you leave, okay, thank you very much. So, time for our last keynote speaker for today. From our one of Sweden's oldest companies, one of the largest as well. They were in the forefront 100 years ago and are still today.
It's a true pleasure, all the way from Sweden, via Dubai, the CEO of Apalaval, Mr. Tom Eriksson. So, sound okay? Very good. Your Excellencies, Mr. Governor, Ambassador, ladies and gentlemen, an honor to be here. I had the benefit this week of, in 1 week, being two of the most dynamic regions in the world, one in the Middle East and one here. So it's a good day at work. You may reflect that the water problems in Dubai are somewhat different from the water problems that you are here, but nevertheless, there are water problems all over the world. I will come back to that a little bit. Let me give some word on what I think is the context ที่เรา of มา the กันที่ discussion นี่ we เพื่อ are ที่จะมาวาง having แผน today. น้ำ We all การรับ face มือน้ำไม่ว่าจะเป็น1 วัน 1 สัปดาห์ 1 เดือนหรือ 1 ปีครับ on this planet, and water is just one expression of it. I think the biggest undertaking we are doing at the moment as an industrial world is rebuilding of the global energy system, dealing with the climate crisis indirectly, of และ course, ปัญหาน้ำนั้น water issue. เป็นปัญหาที่เราทุกคนควรจะคำนึง เนื่องจาก For a เป็นปัญ company like หา ours, ระดับโลกครับ who correctly has been around for 140 years, we are engaged in almost all of those aspects. We are deeply involved in biofuel production and the technology needed for that. We are heavily involved in hydrogen technologies and how you produce, transport, and potentially also burn as a fuel the hydrogen. And we are deeply involved in what is often called power to X. That is, you start with something and you end up with something else, from electricity to hydrogen to methanol to ammonia. And some of the uncertainty is that we are not quite sure what fuels do we want to have to replace the fossil history that we have been building for approximately 150 years. So there are very big change processes going on in this world, directly related to climate, directly related to water, and this whole industrial rebuilding is the global project of the coming decades that needs to happen. And I think the backdrop, I'll remind you, of this discussion is that the COP in Egypt is ongoing as we speak, with a lot of questions about commitments and further. My general reflection on the situation is that the sustainability issue started, pushed by the political system. And today, we increasingly feel in industry that we are driving it. And all it takes is a problem in the business cycle or a war in Ukraine, and suddenly the political system is on how we make sure that we keep energy prices low and start coal power plants, whereas industry is ahead in doing new things. And I would like, as an exemplification, to say that for us who is in technologies for sustainable solutions, we had to start working with our own system first, our own company and our own footprint. From a couple of years ago, when we weren't quite sure what to do, we are now having concrete plans to make sure that our industrial operation globally is climate neutral and environmental neutral by 2030. ก็กำลังพูดถึงบริ Power ษัท supply is being changed. ของเขาครับท่านผู้ชมว่า More than 50% there. เขาได้จัดการกับระบบน้ำอย่างไร And our ที่ผ่านมา discharge is changing. So มีกล today, ไก when we look at new service centers, and อย่างไรบ้างในการ just on the service จัด side, การน้ they are now built for at least 95% recycling of water. And as industry, we are acutely aware that access to water and discharging water will not only be an environmental issue, but also a cost issue in the future. So I would say when we look at almost all of these processes, it's easier for technologies to find its way into industrial waste before it goes to municipality. That's how it's been for us in our company and with our industrial customers. So that's a little bit, I think, the backdrop. And if you look at our environmental footprint, which we measure as a European-based company, we measure our own impact
which will be zero 2030, but we also measure our applications, our products in our customers' operations. And that means that if you just take centrifuges and mechanical separation processes that we are selling globally, we have about 1,000 of those units running in Thailand as we speak. They amount for a total energy effect of about 24 megawatts as we speak. And we measure the CO2 impact of that energy that is being consumed by equipment delivered from us to you. So in fact, we are engaged in what it looks like in Thailand with our own production unit, as well as all over the world. So it's a rather significant part. And while we as a company are not able to affect how you design the energy system of the future in Thailand, that will have to be yours. What the impact it has from us is that energy efficiency in our products is core. And if you look at the centrifuges that we delivered 10 years ago to this country and to other countries, it consumed about twice as much energy as the ones we're doing now. And our focus on getting energy efficiency has partly been driven by cost, because energy cost, but partly it's driven by CO2 measurements ส่วนตรงไหน and ที่เงียบไป responsibility ก็ for คือ how our equipment ฟังไม่ทัน operates, นั่นเองครับ at the customer side. So it's a very, very big change for us in R&D, in product design, in technology, in measuring, in reporting, transparency, and all of that. So it's good. And that takes us maybe on to, I'm going the wrong way. Thank you. ต้องขออนุญาตแผนกล้องมาที่จอ You know, on โปรเจคเตอ the ร์ water ครับท่าน side, ผู้ชม our technology platform เนื่อง has จาก been used for about ท่าน 50 ผู้ว่า years. ก็เริ่มที่จะ We've been around กระพริบ here ตาช้าลง and แล้ว in ครับ many other places of the world as well. It's more relevant than ever, as I said, and it's partly relevant not only, we saw the rainfall in Thailand per month, and just recently on the show. And this is, you could say, the rainfall in the world. And the interesting thing is that although it tends to rain a lot around the equator, if you follow the globe, the water scarcity problem is all over the place. I don't think the water issue is only a scarcity issue, but certainly the scarcity issue has been a driver behind how we consume, but also to a degree how we produce water. So today there's more and more cost-efficient technologies around to actually produce water, extract water from air, or use evaporation or other ways to get into clean water application. Let me go to maybe the question for us as we engaged in this type of situation. We had now spent a couple of years of making sure we have a platform. In this world of change, we try to avoid to get to a situation where every change is a mega project. Mega projects are sometimes good, but they are not the solution to everything. As I think that Mr. Governor, you referred to, โครงการขนาด there ใหญ่ needs to be ที่ steps, there มี needs to be การดูแล improvements, น้ำ there จัด needs การ to น้ำ be บางครั้ง you ก็ know, ได้ผล steady บางครั้ง improvements ก็ไม่ over ได้ the ผล years, ครับท่านผู้ชมเนื่อง and จาก make those changes practical. ยังขาด And ความ from เข้า that ใจ point of view, ใน the ระบบ portfolio น้ that we have at this point in time allows a selection of methods depending on what problem to solve. And the product portfolio is used for different type of applications. ำและในแต่ละระบบนั้นก็มีความแตกต่างกันครับ Let's just go to two small examples. You may think of Norway as a very clean country. It is. Nordic countries remain with environmental challenges. In Norway, especially on the industrial side. And so we spent some effort up in the fjord outside Oslo in reducing toxins, using both membrane technology for the cleanliness, but also using centrifuge technology for dealing with the waste products. And getting uptime in the systems without disruptions and making it work around the clock. In these applications, typically you need 24/7 uptime, and so it's not batch processes. Any downtime is more or less directly impacting production, and consequently you need to run. And so that's what we've done in Norway. In LA, we've been working for a long time in the municipality sector,
And there are other challenges there, and one of the big ones that they've been solving is the need for space. And the historical old dams that we all built are not suitable for downtown applications any longer. We need to reduce the surface of these applications. We need to reduce the impact of smell and impact on the population. And consequently, one of the best ways of doing that is using centrifuge technology, realizing that it takes some energy consumption, but dealing with it in a good way still allows us to replace large areas in a much more concentrated way, in a more efficient way, with high productivity and high uptime. So I think that's sort of the span of what we're doing in this sector, starting in the industrial today in large municipal projects. Sometimes it's complete rebuilds and sometimes it's just a gradual building and improvement. I think if I take your comment, Mr. Governor, the way to get a step-by-step improvement is working in partnership. And I'll be honest and say that in the public sector, that sometimes is because of the way the purchasing conditions and contractual conditions are, is sometimes a bit challenging. But Los Angeles is actually a place where we, over many years, have worked together with the municipalities and find a way to work in a partnership, with the rules and regulation for public sector procurement rules that is working. And I think this is so important because if I would round off the question of partnership and long term, today all these centrifuges that we have around the world are connected, and we can read the data. And one of the aspects is that they're up and running, but another way is how they're operated. And we can benchmark how operators around the world are dealing with equipment, consumables, and all kinds of aspects. In order to do that, there needs to be a continuous partnership, agreement on service, agreement on transparency, and we can optimize this installation in a much better way than we could only 5 years ago. So we are not at the end of the technical journey. We're in the beginning. There's lots of opportunities. I hope these days will serve us well in exploring the ใน opportunities. ชั่วโมงเรียนภาษาอังกฤษเนี่ยท่านผู้ชมมักจะไปทำอะไรครับ เชื่อว่าท่านผู้ชมหลายๆท่านก็นึก Thank you ถึง very much, Mr. Tom Eriksson. คุณครูภาษาอังกฤษของท่านผู้ชมที่เรามักจะไม่ตั้งใจเรียน Have a short coffee break and something to light to eat outside. I think we're a bit behind the schedule, so I would say let's meet 2:20 in our rooms. You will กราบ find ขออภัย your name tags คุณครู where you วิ should ชา go. ภาษาอังกฤษ And ของผม please ask maybe if you could write ตั้ง my แต่ท่านแรก colleagues จน if ถึง you have ท่าน any questions สุด of ท้าย where ด้วย to นะครับ go. Please hijack us and we will try to direct you. So thank you very much, and last but not least, of course, I would really thank the governor for coming today. It was a true pleasure to listen to you, Tom Eriksson, the ambassador, and Mr. Tan Roy. Yeah, there you are. Thank you so much for coming. Thank you. ก็สิ้นสุดแล้วครับในการสัมมนาเรื่องการจัดการน้ำและสิ่งแวดล้อมต่างๆได้จ้ะเอาไปจ้ะไปไหนเนี่ยJag såg det var i tidningen. ถ่ายให้ไหมครับหนึ่งสองอีกทีนะครับหนึ่งสอง อ๋อดีครับมีอะไรได้ไปได้ครับ ผู้ว่าก็ร่วมถ่ายภาพกับผู้คนที่เข้าร่วมสัมมนาครับเพื่อเป็นที่ระลึก ดูดีครับ
equipment in Thailand? Yeah. Thousands of them? Yeah, we have thousands of. Mean the big, right? Yeah. Oh, Yeah, we're not manufacturing. okay. But we have our service centers here. So Ah. a lot of, reconditioning. Okay. I think we need to rethink about the plan. Yeah, let's think about I that. think like future technology is something more efficient. Yeah. All right. Thank you. Thank you. So how long will be back? And Sunday. Yeah, thank you. You still go jogging? Yeah. In the Sunday 5 p.m. right? ก็ชวนไปวิ่งกันแล้วครับท่านผู้ชมครับ But you know, we run at 5 p.m. You run at 5 a.m. a.m. Yeah. But you should come Okay. one Sunday. Maybe this Sunday. Yeah, maybe 5 p.m. วันอาทิตย์นี้ครับท่านผู้ชมก็จะ Yeah, yeah. ไปร่วมวิ่งกัน Yeah, I know. I'm in the but he's now in the Chiang Mai, I think. Yeah. Yeah. I think to the epic busy for you, no? No, I'm going to South Korea on Sunday. Oh, really? Yeah, lucky me. Okay. I think it But will it'll be a be. busy week for you. Yeah, but just some of the like assistants of the aircraft. So we just support, but we don't do it. Traffic The wise. traffic, but I mean it's a holiday, you know. So, I know. ก็มีการสอบถามถึงการจราจรในกรุงเทพ I will be running on ในช่วงการประชุมเอเปกครับท่านผู้ชมนะเพราะว่าก็ I see you there. Most welcome. แจ้งว่าเป็นวันหยุดก็คงไม่มีการจราจรอะไรมากมาย Okay, I got to run. Thank you so much. Good luck. Thank you. Really welcome. Thank you so much. It's a pleasure having you. Thank you so much. Very nice speech, Bernard. Very nice. I will also post a PR to very recently. All right. Awesome. ก็ต้องถามเรื่องเก็บมิเตอร์การเก็บน้ำเสียยังไงต้องขออนุญาตเป็นแม่เป็นใครแล้วอาจารย์จะให้ทางเราเก็บให้อะไรนะจะให้ทางเราก็เราอ่านมิเตอร์อยู่แล้วไงใช่ไหมก็ต้องเก็บยังไงก็ต้องกฎหมายมันก็ต้องอย่างนี้แล้วจะเก็บแต่น้ำเสียไม่ได้ต้องเก็บแต่น้ำดีคิดเปอร์เซ็นต์แล้วคิดเปอร์เซ็นต์เท่าไหร่ก็ว่า ทั้งตู้น้ำดื่มรูปแบบใหม่สำหรับคนวิ่งด้วยนะ เห็นไหมตั้งที่สวนหลวงก้าวนี่เหรอ ว่าน่าจะเป็นรูปแบบใหม่ๆบ้าง ดีครับโอเคงั้นเดี๋ยวขอรับไปคุยหน่อยขอบคุณนะครับ เด็กอาจารย์แก้วไปด้วยนะคะ อ๋อไม่ได้รู้สึกเหรอเอารุ่นเหรอได้จากไปไหนเนี่ยอ๋อของกทมเหรอเดี๋ยวไปสรุปให้ฟังนะวันนี้พูดอะไรนะไม่ได้นั่งต้องนั่งจดเนื้อหา เดี๋ยวเบบี้ไม่ทัน แล้วต้องถามเลยนะต้องแบบเฮ้ยเขาได้เปิดมาต้องกล้าถามได้ครับจากไหนกันเนี่ยอุ้ยท่านบอกท่านบอกให้ปิดทำอะไรนะอ๋อโอเคอ่ะเก็บไปครับนี่คุยกับเจ้านายผมดีกว่าครับ ก็มีการสั่งการบ้านครับให้เลคเชอร์มาให้ดูด้วยครับสำหรับเจ้าหน้าที่กรุงเทพมหานครที่ร่วมสัมมนาในวันนี้ อ๋อโอเค ปนทำเอ็มโอยูการจัดการค่าบำบัดน้ำเสียเนี่ยปัญหาตอนนี้ที่ว่าจดหมายของกรรมการเนี่ยไม่ต้องให้เรา ขอเซลฟี่หน่อยได้ไหมคะ ดีแต่คุณจะทำงานนะท่านประธานขอบคุณมากนะขอบคุณนะครับ ถ่ายให้ไหมฮะถ่ายให้คือ เรื่องความเป็นคณะกรรมการดิจิตอลเนี่ยให้เราลองจริงไหมคะ ถ้าเป็นโรงงานที่ตีนี่ถ่ายได้หมดท่านคือที่ของเขาต้องการท่านผู้ว่าก็มีคำสั่งให้เจ้าหน้าที่กรุงเทพมหานครมาร่วมสัมมนาด้วยครับ แล้วก็สั่งให้ทำรายงานมาครับว่าในการสัมมนาในวันนี้เนี่ยมีหัวข้อใดๆบ้างครับ เอ้าทิ้งดิเอ้าไปประบัดน้ำฝนด้วยวันนี้เป็นดีไหมแล้วปล่อยลงในปล่อยลงวางเฟรม
ก็ออกแม่น้ำเลย ครับก็มีส่วนหนึ่งใช้ในส่วนวัชิระบัณฑิตครับก็เป็นน้ำที่ผ่านเลย ออก120,000ลูกบาศก์เมตร 120,000เนี่ยคือส่วนลงแม่คอนเทนครับอีกส่วนหนึ่งเนี่ยที่เป็นมาตริสเนี่ยประมาณวันละ1,000 กว่า ก็ใช้ในสวน ใช้ส่วน โอเคขอบคุณนะครับเดี๋ยวมีงานต่ออีกอย่าง ครับผมเดินทางปลอดภัยครับ น้ำก็เรื่องใหญ่อะเรื่องน้ำเสียน้ำท่วมแล้วก็น้ำกินแต่น้ำกินอยู่กับการปลาน้ำเสียน้ำท่วมก็อยู่กับเราชนประทานนี่อะไรเทคโนโลยีก็น่าจะดีนะผมว่าเขาก็มีเทคโนโลยีจับสวัสดีครับ ครับ เฮ้ยต้นกี่โมงนะคุณ 2:30อาจารย์2:30ทันฮะอยู่ดินแดงนี่อาจจะเดินดูอะไรรอบๆไม่ได้ ท่านเลขาก็มาด้วยสวัสดีครับ เมื่อกี้แปลไหม วันละ120,000ลูกบาศก์เมตร ครับ คือต่อมาน้ำเสียก็หลักก็ต้องมีการคือเรามีเซ็นเตอร์ไหลก็คือเป็นศูนย์กลางก็เอาน้ำมาบำบัดก็มีท่อเก็บน้ำมาบำบัดแต่ว่าอนาคตมันอาจจะดูว่าถ้าทำให้มันเป็นกระจายเยอะขึ้นมันจะเสียค่าท่อเยอะเลยในการเก็บรวบรวมมันเดี๋ยวทบทวนโอเคสูตรนี้เป็นก็จะแวะเยี่ยมห้องสมุดสิ่งแวดล้อมครับท่านผู้ชม โอ้อยู่เหมือนในอาเล่เลยมันจะไม่โดนจัดเอาทั้งวันในวันแต่ที่เปิดนะดีครับ แล้วมีเด็กมาไหมเนี่ยอ้าวเหรอมีพวกคอมพิวเตอร์ออนไลน์เอาไฟฟ้าเลยนะมีไฟฟ้านะแล้วมีแอร์เกิดกี่โมงไหมแต่ผมคือ4 โมงครึ่ง9 โมงถึง 5 โมงเย็นมีแอร์แล้วมาไงเนี่ยมารถเมล์ไหนดีเข้ามาทางด้านปตทอาจารย์ใหญ่ก็จะมีหลายสาย แล้วเดินมากี่เมตรจากปตทเดินทะลุสวนรถไฟมาเหรอ เดินทะลุก็ได้ค่ะแล้วก็จะเดินเข้าทางซอย เขาเรียกว่าอะไรนี่ ห้องสมุดสิ่งแวดล้อม ต้องสูตรสิ่งแวดล้อมดีนะเด็กมาได้ครับส่วนที่อันนี้คือน้ำที่เสียที่บำบัดแล้วอันนี้ แอดมินหมูมาแล้วครับท่านผู้ชม ท่านผู้ชมก็สามารถเข้าไปรับชมในเพจของท่านผู้ว่าได้นะครับ น้ำเสียกับน้ำท่วมแล้วก็เลยเรื่องเป็นน้ำกินแล้วกรุงเทพมหานครก็มีความเสี่ยงอยู่3 เรื่องน้ำท่วมน้ำเสียและก่อนแล้วก็น้ำกินเพราะเราไม่ได้เกษตรมากเพราะฉะนั้นน้ำแห้งแล้งอาจจะมีบางส่วน2 จ่อซึ่งก็ต้องมีเรื่องน้ำชลประทานน้ำเกษตรกรรมแต่น้ำกินเราเป็นเรื่องของการ3 ส่วนน้ำเสียก็เป็นเรื่องใหญ่ซึ่งตอนนี้มันมีโรงบำบัดน้ำเสียอยู่น่าจะ8 แห่งยังไม่ครอบคลุมทั้งหมดครับแล้วก็จุดนี้ก็เป็นจุดหนึ่งที่บางซื่อก็เป็นจุดบำบัดน้ำเสียก็เป็นศูนย์การเรียนรู้ด้วยตอนนี้ก็ยังมีเรื่องค่าบำบัดน้ำเสียซึ่งเรายังไม่ได้เก็บนะก็ยังแต่ว่าเราก็ต้องเก็บว่ามันมีต้นทุนในการนู่นนี้แล้วก็ใช้เยอะก็ต้องจ่ายเยอะตามหลักนะตามหลักคือว่าโพลูเตอร์เทพิซิเตอร์โพลูเตอร์คือผู้ทำตามโพลูชันทำมลพิษเทที่จ่ายพิซิเตอร์คือหลักการใช่ไหมใครทำน้ำเสียเยอะก็ต้องจ่ายเยอะถามว่าเราจะคำนวณน้ำเสียยังไงแต่อย่างทั้งหมดจากน้ำประปาตอนน้ำประปาเราใช้เท่าไหร่ส่วนหนึ่งก็จะกลายเป็นน้ำเสียมันเหมือนน้ำประปาใช้1 ลูกบาศก์เมตรแล้วก็รู้ว่า 80% เป็นน้ำเสียก็อาจจะเหลือ 0.8 ลูกบาศก์เมตรทั้งร้านเขาก็ต้องร่วมมือกับปลาก็จะคิดค่าเก็บหน้าบาดน้ำเสียก็เอามาแล้วก็จะลดเปอร์เซ็นต์บางส่วนเพราะว่าอาหารต้องกินต้องใช้ที่เหลือเป็นน้ำเสียไม่ได้ก็ทำให้บางทีพวกอาคารต่างๆที่ต้องทำบำบัดน้ำเสียตัวเองก็อาจจะเลือกมาส่งที่ส่วนรวมในการบำบัดได้วันนี้ยังไม่ครอบคลุมก็กับไอ้ตัวเร่งแต่ไม่ได้ก็จะมีแคปซิตี้วันนะเป็นล้านลูกบาศก์เมตรต่อวันแต่ก็ยังไม่ต้องตัวพื้นที่ในกรุงเทพมหานครก็ต้องขยายต่อแต่ก็ได้คุยกันเมื่อกี้ในสนเราอาจจะต้องคิด
ให้มันเป็นระบบที่เป็นดาวกระจายมากขึ้นไหมเพราะว่าออกไปด้านนอกเมืองเนี่ยทำระบบศูนย์กลางพวกเนี่ยเมืองไม่หนาแน่นไงแล้วก็ไปอยู่แถวมินบุรีเงี้ยก็ต้องโหเก็บน้ำมาไกลเลยเดินทางไกลเลยมาบำบัดแล้วเดินทางไกลเพื่อส่งออกแต่ถ้าเราบำบัดในพื้นที่ใกล้ๆได้ก็เหมือนกับเรามีถังแซดที่บ้านนะถังก็คือบำบัดตัวเองเลยบำบัดได้คุณค่าก็ปล่อยเลยต้องมีดาวกระจายก็บอกว่าต้องให้ทางเราทบทวนแผนว่าสุดท้ายแล้วการทำศูนย์กลางใหญ่ๆแล้วดึงน้ำเข้ามาเทคโนโลยีใหม่มันทำกระจายให้มันเล็กลงแล้วก็ทำก็ปล่อยไม่ต้องมีค่าโลจิสติกขนน้ำมาขนน้ำไปก็ทบทวนแผนอยู่แผนที่มามันตั้งแต่ปี54ปีที่นี่ถือว่าเป็นศูนย์ใหญ่ของการบำบัดน้ำ ก็เป็นแต่แล้วก็ไม่เยอะมากจากวันละ100,000 ลูกบาศก์เมตรต่อวันละ100,000 ลูกบาศก์เมตรก็ถือว่าเป็นแต่ให้มันต้นๆที่ทำเป็นศูนย์การเรียนรู้ด้วยแล้วน้ำส่วนหนึ่งก็เอาไปใช้ในสวนให้ประมาณ1,000 ลูกบาศก์เมตรก็ไม่ได้เยอะเลยการทำสวีเดนคนที่เกี่ยวกับบำบัดน้ำตัวเขาทำมานานนะเขาทำมานานผมว่าเขาบอกเขามีเครื่องอยู่ในประเทศไทยเป็น1,000 เครื่องเลยที่เขาให้บริการอยู่ไอ้พวกเส้นโซลิดเซลล์มันเป็นตัวปั่นน้ำอะไรอย่างเงี้ยเขาทำมานานแล้วนี่ก็ไปเจอละอันที่3มันก็ดีมันก็เป็นการร่วมมือกันระหว่างคนที่มีความรู้แล้วก็หาเทคโนโลยีแต่อย่างที่บอกว่ามันต้องคิดใหม่ตลอดแล้วเทคโนโลยีมันเปลี่ยนไงตั้งแผนเดิมที่เราคิดไว้เมื่อ10 ปีที่แล้วต้องอัปเดตใหม่ว่าอะไรที่มันคุ้มค่ามากกว่าแล้วการปลาผมต้องคุยเหมือนกันนะเดี๋ยวจะว่าจะนัดท่านผู้ว่าไปคุยเรื่องความมั่นคงทางน้ำลองคิดดูถ้าน้ำปลาไม่ไหลทุกวันหนึ่งเนี่ยว่าตายทั้งเมืองนะพอๆกับไฟฟ้าแต่น้ำปลาเราไม่เป็นคนคุยต้องมาคุยกันในการปลาว่าความเสี่ยงเรามีไหมเรื่องแหล่งน้ำดิบที่อยู่ในสำแรที่ข้างบนหรือไม่ก็ฝั่งตะวันตกที่คลองมหาสวัสดิ์เนี่ยเราต้องช่วยดูเรื่องความมั่นคงนะเพราะฉะนั้นทะเลหนุนสูงเป็นยังไงอธิบายหน่อยนี่คือศูนย์ต้องดูต่อรูป ถึงเราต้อง ที่อยู่กทมก็จะหรือว่าเป็นบริษัทที่โอเปเรตที่นี่อธิบายหน่อย ค่ะก็ที่นี่นะคะก็จะอาคารใต้ดินนะคะก็จะเป็นระบบบำบัดน้ำเสียค่ะตอนนี้นะคะเรารับน้ำเสียเนี่ยในหลังน้ำคือในเขตของบางซื่อค่ะแล้วก็บางส่วนของจตุจักรดุสิตและพญาไทโอเค24 ตารางเมตร23 กิโลเมตรก็น้ำเสียทั้งหมดนะคะจะเข้ามาสู่กระบวนการบำบัดน้ำเสียค่ะโดยที่นี่นะคะจะเป็นแบบโคพลาสสเตต4 biological nitrogen removal ค่ะก็คือกำจัดสารอินทรีย์กำจัดไนโตรเจนด้วยค่ะน้ำทั้งหมดนะคะเมื่อผ่านกระบวนการบำบัดแล้วนะคะจะปล่อยลงสู่คลองเปประชากรค่ะแล้วก็บางส่วนนะคะจะเอามาทำทางระบบเมมเบรนนะคะจะเป็นการบำบัดขั้นที่3ค่ะเพื่อนำน้ำเนี่ยกลับมาใช้ประโยชน์ใช้รดน้ำต้นไม้ใช้ล้างพื้นล้างเครื่องจักรค่ะแล้วก็นำมาสร้างเป็นม่านน้ำตกที่ได้เห็นทางด้านหลังนี้ไม่ต้องการเป็นเบรนด้วยใช่ค่ะแต่เบรนไม่เยอะวันละ1,000 ลูกบาศก์เมตรไม่น้อยกว่า1,000ค่ะนึงแล้วน้ำทั้งหมดวันละกี่ลูกบาศก์เมตรต้นทุนการบำบัดเท่าไหร่2 บาททีนี้รวมค่าโครงสร้างไหมเอาไปเลยติ้งคอร์สอย่างเดียวไม่รวมไม่รวมด้วยกันด้วยอินเวสเมนต์ประมาณ4,000 ล้านค่ะ4,000 ล้านต้องคิดเบย์แบ็กครับในที่ว่ามีต้นทุนไปบำบัดอยู่2 บาทต่อลูกบาศก์เมตรก็ไม่ได้เก็บแล้วยังใช้ฟรีอยู่แล้วระบบน้ำเสียเป็นยังไงเป็นท่อต่างหากหรือว่าก็รวมคือเราน้ำฝนน้ำเสียรวมกันอย่างนี้ปัญหาของเราเนี่ยคือเราเป็นท่อรวมน้ำเสียน้ำฝนรวมกันเวลาน้ำฝนตกไปเยอะอันนี้ก็จะมีน้ำฝนมาบำบัดด้วยก็ต้องมีสปิลออกอย่างเงี้ยมันจะสปิลออกตั้งแต่ก่อนที่จะเข้ารวมน้ำเสียค่ะมันจะเป็นท่อรวมใช่ค่ะแต่มันก็ไม่หนักฝน100%มั้งก็มีบางส่วนที่มีน้อยกว่า5 เท่าของปริมาณน้ำฝนส่วนใหญ่แบบนี้ทำมากี่ปีแล้วนี่5 6อันนี้เป็นส่วนแรกเลยอันแรกเลยใต้ดินนะคะแต่แห่งที่8แต่ว่าเป็นใต้ดินแรกแห่งที่8เลยใต้ดินแห่งแรกโอเคแต่ว่าอันนู้นเป็นตึกใหญ่ๆแล้วบนดินแดงก็เป็นตึกสูงตกลงแคปาซิตี้ทั้งหมดตอนนี้เราบำบัดน้ำได้กี่ลูกบาศก์เมตรต่อวันไม่ของกรุงเทพทั้ง1 ล้าน 1.1ค่ะแต่เราทำน้ำเสียประมาณ2 ล้าน 2.5 คือทั้งหมดกรุงเทพเนี่ยเราผลิตน้ำเสียวันละ 2.5 ล้านลูกบาศก์เมตรเราบำบัดได้มา 1.1 ล้านลูกบาศก์เมตรก็คือได้ 45%ที่พื้นที่จำนวนมากเนี่ยไม่ครอบคลุมแต่ว่าตัวดาตาดูในเมืองเนี่ยก็ครอบคลุมกันหมดแล้วกินในเมืองนี้มันง่ายเพราะว่าผมเนี่ยทำตรงกลางก็ครอบคลุมคนมันแน่นนะมีคอนโดหลังนึงก็โอ้โหเป็น100 หลังคาเรือนแล้วแต่ถ้าไปแถวหนองจอกบินบุรีเนี่ยมันไกลไงมันจะลูกลงน้ำเสียดีไงมันก็เลยตั้งข้อก็แพงไง
แพงต้องค่าท่อค่ากับแพงระบบบำบัดนะที่2 บอลถือว่าโอ้ค่าท่อก็หลายพันล้านตัวพอๆกันอ่ะก็ประมาณนี้นะครับแล้วก็สิ่งสำคัญนะเหมือนว่าเทคโนโลยีว่าน้ำมันคือสิ่งที่มีค่านะแล้วก็ใครที่จะใช้ให้มันประหยัดที่สุดรวมถึงการกักเก็บน้ำไว้น้ำที่ไหลลงทะเลเป็นน้ำที่เสียเปล่าเพราะเมื่อไหร่ก็ตามที่น้ำออกทะเลพวกนี้มันคือเอามาใช้ไม่ได้แล้วกลายเป็นน้ำเค็มตรงนี้เราจะกักเก็บน้ำแล้วก็เอากลับมาใช้ใหม่ได้ดีแล้วเอามาใช้แล้วกินไม่ได้หรือกินได้ไหมมีโอกาสไม่กินได้ต้องฆ่าเชื้อโรคก่อนสิงคโปร์ก็ยังกินได้นะเขาใช้RO ค่ะ อ๋อจะแพงกว่าก็จะแพงเยอะโอเคนั้นน้ำก็ไม่ใช่เรื่องง่ายๆนะน้ำทั้งน้ำท่วมน้ำเสียแล้วก็น้ำกินน้ำใช้อันนี้ก็เป็นหน้าที่ต้องครับโอเคไปก่อนละขอบคุณนะครับถ้าบ้านเราเขาสูตรนะที่นี่อยู่ที่บางซื่อนะฮะเด็กๆมาก็มีหนังสือให้อ่าน ก็มาอ่านหนังสือเสริมสร้างความรู้กันครับท่านผู้ชมก็แนะนำเรื่องนี้เลยฮะท่านผู้ชมเป็นความรู้เกี่ยวกับน้ำแน่ดินแดงโอเคสวัสดีครับมาละดีจ้า สวัสดีครับท่าน สวัสดีครับวันนี้แฟชั่นใหม่เหรออ๋อ วันนี้มาแท็กซี่ครับท่าน ไปพี่เอาเข้าไปทำเหรอ ครับ เป็นไรอ่ะ ไม่แน่ใจครับเสียงมันดังครับท่าน สวัสดีครับ ขอบคุณท่านสวัสดีครับ เดี๋ยวต้องไปพิสูจน์บ้างเลย ขอบคุณที่ติดตามขอบคุณทุกข้อความขอบคุณทุกกำลังใจแล้วพบกันใหม่สวัสดีครับ